El silencio en esta isla tenía un peso diferente, una promesa fría que se agarraba a tu espina dorsal antes siquiera de que el sol asomara en el horizonte. Apenas despertaste, la sal atrapada en tu boca recordaba la incesante danza de las olas contra el casco agonizante del barco que ya no existía. Tus labios, resecos y agrietados, echaban de menos la frescura de un sorbo que ahora parecía un lujo inalcanzable. La neblina densa, como una sábana gris que envolvía cada árbol y cada roca, filtraba una luz pálida y difusa que pintaba con tonos desvaídos el paisaje que te rodeaba. El frío se colaba entre tus ropas empapadas, una humedad pegajosa que abrazaba tu piel con la insistencia incómoda de un recuerdo constante. Sentiste el roce áspero de las ramas secas bajo tus dedos temblorosos, cada una con la textura quebradiza de años olvidados, una sensación que contrastaba con el suave susurro del agua cerca, un murmullo que parecía contar secretos antiguos al mecer las hojas. Respiraste hondo, atrapando en los pulmones el olor salado mezclado con la humedad de la tierra recién mojada, un perfume salvaje que te recordaba la fragilidad y la implacable naturaleza del lugar. Tus ojos captaron la lenta marcha del día, los colores apagados y saturados de la isla, mientras intentabas ponerte en pie. El dolor sordo en cada músculo era una protesta silenciosa que te obligaba a detenerte una y otra vez, como si el cuerpo quisiera negarte el movimiento. Cada paso que dabas sobre la arena humedecida producía un leve crujido, una conversación en susurros entre tus pies y el terreno frío, delicada y temerosa, en la que cada sonido se amplificaba y venía cargado de una expectación que pesaba en el ambiente. Si hoy te desespera quedarte sin batería en el móvil, imagina la ansiedad de ver tu último pedazo de madera consumirse en brasas, mientras el silencio opresivo de la naturaleza te recuerda que no hay redes ni mensajes, solo el interminable tiempo que se despliega frente a ti, tan lento y monótono que tu mente a veces amenaza con perderse en él. Comenzaste la rutina que dictaba tu supervivencia, recogiste ramitas con dedos cautelosos, el roce áspero de la corteza húmeda y el olor intenso a madera mojada impregnaban tus sentidos. Repetiste la acción con calma resignada, buscando en cada pequeño fragmento la posibilidad de avivar un fuego que prometiera calor y algo parecido a la seguridad. Cada movimiento era una pequeña ceremonia, una coreografía pausada que alivió en parte la sensación de derrota, mientras la marea seguía su canto constante y lejano, un latido inmutable en la banda sonora silenciosa de tu aislamiento. Cerca de la orilla, ensamblaste una improvisada trampa, colocando con lentitud y precisión cada elemento, consciente de que la vida colgaba de aquello. El aire húmedo traía consigo un cambio sutil, un murmullo diferente entre el vaivén del mar y el susurro de las hojas. Una inquietud apenas perceptible que despertó tus sentidos adormecidos, como un aviso silencioso proveniente del corazón mismo de la isla. Pero no había necesidad de apresurarse. El tiempo seguía siendo un río lento, y tú eras su navegante cauteloso. Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida si você continua inscrito. Para alguns,
o botón sumiu y eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém este cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. El peso de la humedad seguía intenso, como si la isla no quisiera dejarte olvidar que cada instante era una batalla en la que tus sentidos eran los primeros en ceder. Avanzaste despacio, el roce de la arena mojada entre tus dedos pies era una caricia irregular, fría y ligeramente pegajosa, que te obligaba a concentrarte con cuidado en cada movimiento. Tus músculos protestaban con un dolor sordo y constante, una cadena pesada que enlazaba cada paso con el anterior. La neblina todavía envolvía el entorno, aunque ahora un poco más ligera, permitiendo que algunos rayos tímidos de sol se colaran entre las fibras densas del follaje, infiltrándose con un calor débil y fluctuante. Respiraste con lentitud. El aire fresco y salino entraba y salía de tus pulmones en un ritmo pausado, como buscando asentarse y reclamar para sí un espacio dentro de tu cuerpo fatigado. Tu piel, pegajosa por la humedad, resaltaba el contraste con la aspereza de las ramas secas sobre las que apoyaste la palma de la mano para equilibrarte. El contacto era frío y granuloso, con matices de gris y marrón, que parecían absorber la poca luz, como si la misma corteza contara historias de lluvias y soles olvidados, de estaciones que se sucedían con indiferencia. Tomaste un momento para escuchar el susurro sutil del mar, un murmullo tenue que parecía acercarse y alejarse al mismo tiempo. Se mezclaba con el lento crujir de hojas secas bajo el leve viento. En un instante de concentración, pudiste percibir un sonido extraño, apenas un destello acústico en medio del ritmo constante de la naturaleza. ¿Sería tu mente o quizá un movimiento furtivo que las sombras ocultaban? Tu corazón se aceleró, pero tus pasos siguieron siendo medidos, recatados, apareciendo y desapareciendo con la misma lentitud que la marea. Cerca del improvisado refugio que habías delineado con ramitas y hojas, que agachaste para examinar la trampa que habías colocado con tanta minuciosidad. Los dedos se movían casi con reverencia al tocar las cuerdas tensas y el mecanismo simple, pero vital para cualquier esperanza que quedara. La brisa marina traía consigo ese perfume a tierra mojada y a madera quemada que impregnaban cada inhalación con una sensación de vida salvaje, a la vez feroz y delicada. El tiempo parecía estirarse. La espera por un resultado que se negaba a mostrarse era tan difícil como necesaria. Repetiste la inspección una y otra vez, tus ojos siguiendo con pereza el lento vaivén de las hojas, tu mente tratando de aferrarse al sentimiento de control que resultaba tan efímero como el calor que emanaba de las cenizas casi muertas. Un sabor amargo persistía en tu boca, resultado de la ausencia de agua fresca que tanto anhelabas. Cada sorbo se había convertido en una fantasía distante, un recuerdo nítido que contrastaba con la sequedad actual. Te secaste los labios con la manga empapada, buscando algún alivio en ese simple acto que solo conseguía aumentar la conciencia sobre la falta de cualquier alivio verdadero. Sin embargo, la naturaleza a tu alrededor no se concedía descanso ni tregua. Cada momento estaba cargado de tensión contenida,
como si la isla guardara un secreto demasiado pesado para revelar de una sola vez. De pie de nuevo y sintiendo el peso de cada músculo, comenzaste a caminar hacia la orilla, donde la espuma blanca se deshilachaba suavemente contra la arena oscura. Las pequeñas olas jugaban con tus pies descalzos, dejando una sensación opuesta, fría, pero también extrañamente pacífica. La brisa marina, fresca y constante, se colaba por entre los huecos de tus ropas empapadas, un roce insistente que te recordaba la fragilidad de tu propio cuerpo, expuesto y vulnerable. Te detuviste un instante para contemplar el horizonte nublado. Todo parecía moverse con lentitud infinita, la línea donde el mar y el cielo se abrazaban en una danza borrosa y continua. Al volver tu mirada hacia la isla, notaste un ligero movimiento entre los arbustos, un suspiro más marcado en el paisaje. Inmutable, paraste, inconscientemente conteniendo la respiración. Cada fibra de tu ser se alineó para interpretar aquel indicio borroso. Se oyó un crujido débil, como el de ramas quebrándose levemente bajo un peso desconocido. No era un animal salvaje ni una amenaza directa, sino algo que resonaba con una presencia silenciosa, una alerta tan sutil que tu mente peleaba por no transformarla en miedo. Casi sin darte cuenta, tus pasos se acortaron y dirigiste tu cuerpo hacia el refugio improvisado, con la necesidad apremiante de reforzar esa sensación de seguridad frágil. Recogiste el poco material disponible, revisando cada pequeña raíz y hoja que pudieran servir para protegerte de aquello que acechaba vagamente. La piel de tus manos, sorprendentemente sensible a cada textura, absorbía tanto el áspero como el suave. Ese contraste tan puro que parecía contener la esencia misma del lugar. El sol continuó su lento desplazamiento, y con él el día cobró un matiz distinto. Quizá algo en la isla estaba cambiando, o quizás eras tú quien comenzaba a interpretarla de otra manera, más atento y alerta a detalles que antes pasaban desapercibidos. Respiraste profundo. El olor acre de un humo distante llegó hasta tus fosas nasales, mezclado con la humedad. No podías saber si era una fogata alejada o un presagio. El sonido del mar y las hojas continuaba, pero ahora bajo un nuevo telón de tensión, ya no sutil, sino impregnado en cada suspiro. Mientras la tarde caía, sentiste que la neblina regresaba, lenta y decidida, rodeándote otra vez con su manto gris. Buscaste a tientas algún espacio para sentarte, y entre la quietud apenas perturbada por un leve temblor en tus manos, notaste un ligero cambio. Una silueta leve y difusa, apenas insinuada detrás de un árbol. O tal vez solo un juego de luces. Tu mirada se fijó. El silencio ahora parecía contener no solo la isla, sino también un enigma que esperaba ser descubierto. Justo cuando tus párpados empezaron a temblar por el cansancio, y la noche, con su calma y su misterio, se preparaba para cubrirlo todo. La noche avanzaba con una lentitud que parecía exacerbada por la misma isla, una espera densa y pesada que se posaba sobre tus hombros con la implacable insistencia de un manto húmedo, casi tangible. Te sentiste cauteloso, confinado dentro de ese refugio improvisado, donde el roce de las hojas y el murmullo distante del mar se mezclaban en un eco constante que envolvía tu cuerpo agotado. La neblina regresaba en oleadas suaves, como langostas silenciosas que acariciaban. La piel de tus brazos
dejando un frío persistente que se filtraba tras la ropa empapada y hacía temblar tu cuerpo. Sentado en el suelo firme, con la espalda ligeramente encorvada, tus manos inquietas revisaban una vez más la trampa colocado horas antes, tocando la cuerda tensa con la cuidadosa delicadeza de quien sabe que su supervivencia depende de aquel mecanismo simple y austero. La tensión de la cuerda bajo tus dedos era una nota vibrante en la sinfonía casi muda que tejía la noche. Cada pequeña aspereza, cada nudo, se imprimía en la punta de tus dedos como un lenguaje secreto que solo tú podías descifrar. El leve golpeteo de tus uñas sobre la madera humedecida añadía una cadencia que parecía sincronizarse con la respiración pausada que intentabas mantener. Un esfuerzo consciente por aferrarte a un ritmo, a una normalidad mínima, mientras el mundo alrededor se presentaba tan inabarcable y silencioso. Tus ojos, adaptados a la penumbra, captaban apenas el contorno de las ramas y las sombras que se movían con lentitud. En esos momentos, la isla parecía respirar contigo, un latido acompasado y profundo que llenaba el silencio opresivo. Intentaste no dejarte atrapar por la ansiedad que de vez en cuando asomaba desde el fondo de tu pecho, un miedo sutil y persistente que se manifestaba en el roce del viento y el crujido lejano de una rama, en la incertidumbre de un movimiento apenas visible entre la maleza. Te repetiste con una calma forzada que el tiempo era tu aliado y que la paciencia era tu escudo más firme. El olor a madera quemada llegó de nuevo, esta vez más cerca, menos difuso que horas atrás. Lo reconociste sin necesidad de pensar. Había fuego en algún punto no muy lejano, un indicio de que no estabas completamente solo, o quizá un reflejo de tu mente cansada jugando con las sombras. El aroma mezclaba la aspereza del humo con la humedad de la tierra mojada, un olor que se instalaba en tus fosas nasales con la insistencia de un recuerdo que no quieres olvidar ni dejar atrás. El mar continuaba con su canto monótono, una melodía de espuma que se deshacía suavemente contra la arena, entregando pequeñas caricias frías a tus pies descalzos, cada vez que una ola tímida se acercaba más allá del límite que habías marcado. La unión imprecisa entre arena y agua parecía bailar en cámara lenta mientras las estrellas tímidas que comenzaban a aparecer en el cielo nublado titilaban con una luz débil y vacilante, como si compartieran tu vigilia. Miraste hacia arriba y sentiste una extraña mezcla de pequeñez y resistencia, como si cada punto brillante fuera un guiño tenue en medio de la inmensidad. Sin embargo, tu cuerpo no podía olvidar la fatiga acumulada y el frío persistente. Te incorporaste con lentitud, cada músculo protestando con un dolor sordo que parecía haberse instalado en cada fibra, una hoja invisible que raspaba en cada movimiento. La humedad seguía enroscada en la tela de tu ropa, una presencia pegajosa que te recordaba la fragilidad de tu situación, la delicadeza de cada instante. Con pasos medidos y cautelosos, recorres el perímetro del refugio, tus pies hundiéndose apenas en la arena mojada, dejando huellas efímeras que el agua pronto borraría, como si la isla no quisiera dejar testigos. Un crujido más claro, esta vez cercano, rompió el tenue equilibrio. Algo se movía, por un despertar brutal, sino un susurro sutil entre las hojas, un desplazamiento silencioso que despertó tus sentidos adormecidos.
Tu corazón agudizó su ritmo, no por terror, sino por la urgente necesidad de estar alerta. Sin hacer ruido, apartaste una rama con el borde de tu mano, la textura áspera y fría actuando como un ancla para tu atención plena. La sombra que apareció detrás del tronco era difusa, imprecisa como un sueño a medio recordar, y por un instante tus ojos intentaron descubrir su forma exacta. El viento hizo que las hojas susurraran nuevamente, una sinfonía inquietante que se entrelazaba con el lejano rugido del mar. Sin apartar la mirada, diste un paso atrás, consciente del filo invisible que separaba la vigilancia del agotamiento. Tu cuerpo pedía descanso, pero la isla no parecía dispuesta a dártelo tan fácilmente. La sensación de ser observado, o al menos acompañado, no era nueva, pero ahora cobraba una intensidad que hacía el aire más denso, casi palpable. Volviste al refugio, recogiendo con manos torpes algunas hojas secas y ramas pequeñas para reforzar la barrera improvisada. Cada pequeña acción se prolongaba como una ceremonia pausada. El roce de la madera quebradiza, el contacto frío y granuloso contra la piel, la fragilidad aparente de todo lo que construías, parecía un reflejo de la fragilidad interna que contenías con esfuerzo. Te sentaste de nuevo, tomando un respiro largo, y notaste cómo el calor mínimo que emanaba del fuego casi extinguido dibujaba sombras temblorosas en la base del tronco cercano. Mientras cerrabas los ojos por un instante, un sonido diferente penetró la quietud. Un leve crujir de pasos, pero esta vez más decidido, más cercano, acompañando el silencio con una presencia que antes solo habías sentido, pero no escuchado. Abriste los ojos de golpe, el corazón acelerado en sintonía con el eco lejano. Allí, en el borde del árbol frente a ti, una figura se delineaba con vaguedad, suspendida entre el sueño y la realidad, la noche y la incertidumbre. Y justo cuando tu cuerpo parecía prepararse para reaccionar, una voz susurrante, apenas un suspiro en el viento, rasgó el silencio que presionaba el pecho en un secreto inconfesable. El crepúsculo se deslizaba lento, casi sin prisa alguna, arrastrando consigo la última luz del día con una lentitud que parecía desafiar el paso mismo del tiempo. Te quedaste sentado junto a las brasas aún humeantes, el calor difuso acariciando apenas la punta de tus dedos, un contraste casi cruel con la humedad fría que seguía calando tus ropas empapadas. Respiraste profundo, sintiendo cómo el aire, mezclado con el aroma persistente de madera quemada y tierra mojada, se colaba por tus fosas nasales con una combinación de humedad y cenizas que se adhería a cada inhalación, impregnando tu cuerpo con su carácter áspero y salvaje. Tus ojos, adaptados a la penumbra creciente, iban recogiendo sombras difusas que bailaban entre los troncos, mientras la niebla regresaba, implacable, deslizando sus dedos grises por sobre tus hombros. La brisa, casi imperceptible, repetía un susurro suave, un canto lento que se mezclaba con el murmullo constante del mar y el crujir distante de las hojas moviéndose en la penumbra. La atmósfera parecía contenerse, como si la isla misma hubiese detenido su respiración, dejando en tus oídos el eco sutil de un latido invisible. Tus manos, aún temblorosas por la fatiga acumulada, buscaron de nuevo la cuerda de la trampa, rozando con dedos lentos la tensión de la madera y el entrelazado de fibras gastadas. Era un contacto tenue,
casi reverente, que hablaba de un instinto de supervivencia que se mantenía firme a pesar de la desesperanza. Repetiste el ritual con extremo cuidado, una vez más confirmando la delicada fragilidad de ese hilo entre la vida y el vacío. La incertidumbre pesaba, densa como el aire alrededor, y tus sentidos se agudizaban en la oscuridad como si la isla lanzara señales invisibles que requerían toda tu atención febril. Lejos, el océano lanzaba su canto en un ritmo pausado y constante, las olas llegando con lentitud para deshacer su espuma blanca en la orilla, dejando el frío roce que recorría tus pies descalzos con una mezcla de frescura y abandono. Te pusiste de pie con esfuerzo, cada músculo protestando con un dolor sordo, una marea interna que no cedía. Caminaste unos pasos hacia el refugio, cuidando cada movimiento como si el suelo fuera un alambre tenso sobre un abismo invisible, el aire envuelto en un silencio cargado de presagios. Entonces, un crujido más claro quebró la quietud, un sonido breve pero preciso, como si algo se moviera lentamente entre las ramas cercanas. Tu mirada se clavó en el lugar, intentando desentrañar la forma en la neblina tibia que comenzaba a ocupar cada espacio vacío. Respiraste con lentitud, repasando cada segundo, dejando que la tensión se filtrara en tu piel con un hormigueo frío, un recordatorio firme de que aunque estuvieras solo, la isla tenía sus propios guardianes. El vapor de humedad volvió a subir, envolviendo tus movimientos con un velo perceptible, y te descubriste avanzando con la cautela de quien ha aprendido a leer las intenciones invisibles del entorno. Avanzaste con pasos medidos hacia la figura difusa que se insinuaba en la oscuridad, tu mirada intentando encontrar rastros de vida en la penumbra. Pero solo encontraste un juego de luces y sombras cambiantes y falsos, como espejismos lanzados por la mente hambrienta de certezas. Sin embargo, en ese instante frágil, el viento cambió, cargando ahora un aroma distinto, un olor acre y cálido que retó la monotonía de la noche. Humo, más intenso, señalando la existencia de otro fuego, no muy lejos, quizá a lo largo de la línea donde el bosque comenzaba a desaparecer. Este nuevo indicio rompió la quietud interior y sacudió la fina capa de resignación que se había formado en tu alma. Diste un paso atrás, hallando refugio entre un grupo de árboles ahuecados, sus troncos rugosos y húmedos marcando el contorno de tu sombra. El frío volvió con fuerza, colándose entre tus ropas mojadas y haciendo temblar tu cuerpo con un estremecimiento pequeño y contenido. En silencio, buscaste entre las hojas secas y ramas caídas el eco de pasos o señales más claras, algo que confirmara la presencia más allá del humo, más allá del simple misterio. El sonido llegó, sutil, pero ahora indudablemente cercano, un crujido de pasos firmes y medidos, sincronizados con el ritmo pausado del viento, que hacía ondular las hojas con una cadencia inquietante. Tu corazón volvió a acelerar, no por miedo desatado, sino por el estricto control que exigía cada instante. Algo se movía como un espectro entre la sombra y la realidad, un límite borroso donde la noche parece querer comer la verdad. Tu cuerpo reaccionó en cámara lenta con el lujo de una paciencia aprendida, mientras levantabas la mirada
para buscar la silueta que el fuego lejano parecía convocar. La neblina se arremolinaba a tu alrededor, creando velos translúcidos que ocultaban y revelaban al mismo tiempo. La noche, con su manto infinito, te envolvía en un suspiro helado y el olor a quemado persistía, acompañando ese escenario de espera que se estiraba como una sombra interminable. Y entonces, justo cuando tus párpados comenzaron a caer, cedidos por el cansancio que pesaba en cada nervio, un movimiento fugaz en el borde del árbol frente a ti. La silueta apareció entre los reflejos temblorosos del fuego, difusa, suspendida entre dos mundos, una figura que, sin pronunciar palabra, reclamaba tu atención con la autoridad callada de un misterio que todo lo abarca y nada revela. En ese silencio cargado, el frío y la humedad parecieron intensificarse, y tu cuerpo, aunque cansado, se tensó para enfrentar la incertidumbre que se cernía. Porque algo había cambiado en la isla, y ya no estarías solo al despertar del siguiente día. La noche avanzaba con un silencio denso, una quietud pesada que parecía envolver cada hoja, cada rama y hasta el aire mismo que respirabas con dificultad. El calor tenue de las brasas, casi extinguidas, arrojaba sombras temblorosas que danzaban al compás de tu respiración lenta y dificultosa. Te encontrabas sentado con la espalda apoyada en un tronco rugoso, sintiendo cómo la humedad se colaba en tu ropa empapada, un frío persistente que hacía estremecer incluso los huesos ocultos bajo la piel cansada. El susurro del mar no cesaba, un murmullo constante que, en la penumbra, ocupaba una enorme parte de tu realidad. Cada ola llegaba como una caricia fría y silenciosa, dejando un rastro efímero de espuma sobre la arena oscura. Tu cuerpo, aún temblando por el cansancio y el frío, pedía descanso, pero tus sentidos se negaban a sucumbir del todo. Un mínimo crujido entre las hojas te mantenía vigilante. Cada leve rumor se tornaba un mensaje latente, una señal que obligaba a tus ojos a buscar entre las sombras la fuente de aquel sonido. Con movimientos lentos y medidos, intentaste controlar la tensión que poco a poco se acumulaba en tu pecho. Respiraste profundo, aspiando ese olor mezquino de madera quemada mezclado con la humedad cálida de la tierra mojada. Era un aroma que parecía contar la historia de fuegos viejos, fogatas que quizás no habías imaginado volver a encontrar. En esta isla sin nombre, el aire salado se filtraba hasta tus pulmones, denso y frío a la vez, anclándote a un presente frío e inexorable. Volviste a deslizar tus dedos temblorosos sobre la cuerda tensa de la trampa, apreciando la textura áspera de las fibras y la rigidez delicada del mecanismo. Cada pequeño ajuste, cada inspección repetida, era una coreografía pausada que te inducía a un estado casi meditativo, un intento de sostener la frágil esperanza que pendía de aquella conexión invisible entre la cuerda y la vida misma. El traqueteo lejano de una rama al quebrarse con suavidad aportaba un nuevo sonido, una cautelosa confirmación de que no estabas completamente solo en esa soledad absoluta. Tus ojos, acostumbrados ya a la poca luz, pretendían capturar cualquier movimiento sospechoso, cualquier sombra que pudiera perturbar la relativa calma. Pero la isla se desarrollaba como un escenario en penumbra, eterno y vagamente inquietante. Un lugar donde cada brillo efímero de luz parecía contener un secreto oculto justo fuera de tu alcance. Te levantaste despacio. El dolor sordo que recorría tus músculos
insistía en recordarte su existencia con cada gesto. Caminar sobre la arena húmeda te obligaba a concentrarte en la textura pegajosa que hacía que cada paso fuera una experiencia casi táctil, un diálogo sutil entre tu cuerpo y el suelo frío. Al acercarte al límite del refugio, el aroma de humo se intensificaba, conservando la mezcla inquietante de tierra mojada y cenizas que parecía extenderse lentamente hacia ti. Miraste hacia la línea donde el bosque comenzaba a fundirse en sombra, y allí viste un movimiento, una presencia que se deslizaba con lentitud, tan silenciosa como la marea misma. El aire pareció enrarecerse, pesando contra tu pecho con una urgencia discreta que invitaba a la cautela. Sin prisa, pero con una tensión renovada, guardaste silencio, dejando que los sonidos de la isla se enlazaran en una sinfonía apenas perceptible. El viento llevó entonces un sonido diferente, pasos firmes, crujidos calculados que se acercaban con lentitud, impregnados de una intención imposible de descifrar al principio. Tus brazos se tensaron, los músculos recordando con dolor el esfuerzo constante, mientras tus sentidos se agudizaban para captar cualquier variación en ese ritmo pausado. El misterio se hacía palpable, una presencia que se desplazaba entre lo visible y lo imaginado, encendiendo en tu interior una mezcla compleja de alerta y resignación. Sin dejar de observar la neblina que comenzaba a envolverlo todo, notaste cómo la figura emergía con una ambigüedad extraña, difusa como un sueño que se resiste a definirse. Sus contornos vibraban entre sombras y luces temblorosas provenientes de las brasas casi extintas. El silencio se volvió un tejido tangible, y en ese instante cada pequeño detalle parecía contener un significado desmesurado. El crujido de una hoja, el roce de una rama, el leve increscendo del viento que acariciaba los árboles. Intentaste calmar el temblor en las manos. Lo que quedaba de fuerza se concentró en mantener la vigilancia, en no perder el hilo del momento presente. Alrededor, el olor a humo persistía como una promesa indecisa, mientras la isla parecía haberse detenido, conteniendo la respiración en espera de una revelación. Entonces, sin tiempo para anticipaciones, un suspiro suave, apenas un murmullo, pareció desprenderse de la sombra misma, un mensaje etéreo que pasó rozando tus sentidos con la delicadeza y la gravedad de un secreto largamente guardado. El instante se estiró hasta volverse infinito, y justo cuando tus párpados se apiadaban de tu agotamiento, una silueta se delineó con poca nitidez entre los árboles, suspendida en la frontera entre la vigilia y el sueño, entre la realidad y el misterio. Ese contorno, silencioso y firme, encaraba tu presencia con una calma que abolía el tiempo, un diálogo mudo que promisoria y temiblemente anunciaba que la isla había dejado de ser solo un refugio y estaba a punto de convertirse en algo distinto, algo al borde de revelarse. Y en ese instante de quietud profunda, donde la noche y la incertidumbre parecían fundirse, un impulso primitivo apareció. No estaba solo, no lo habías estado nunca. El amanecer asomaba apenas, una mancha pálida que serpenteaba lentamente sobre un horizonte cubierto por la densa neblina. El frío te atravesaba, arañando cada fibra del cuerpo que aún conservaba o fingía alguna fuerza. La figura que habías visto antes
se desvanecía entre la humedad del aire, pero la sensación de que algo o alguien habitaba contigo aquella isla permanecía exhausta y tensa, suspendida en el silencio. El roce del viento contra las hojas parecía un suspiro contenido, un susurro que no terminaba de comprender, pero que apenas alcanzaba a despertar tus sentidos, entumecidos por el cansancio y la incertidumbre. Te incorporaste con un esfuerzo lento, cada músculo protestando el movimiento, como si recordase todas las fragilidades del día anterior. Tus pasos sobre la arena húmeda sonaban apenas un crujido casi tímido, la conversación frágil entre tu cuerpo y la tierra. Cada pequeño roce, la textura irregular y pegajosa bajo tus plantas, te recordaba tu precariedad y tu lenta consolidación. En aquel rincón, disuelto entre mar y selva, el aire, aún húmedo, cargaba con los olores a sal y a tierra mojada, entremezclados con ese tenue aroma persistente a humo que no sabías si acompañaba una esperanza o un presagio. Respiraste hondo, atrapando ese aliento salino y revitalizante que prometía renovar, aunque solo fuera por instantes, tu voluntad encadenada a la supervivencia. Caminaste hacia el refugio improvisado, cada gesto una coreografía medida y repetida. La cuerda de la trampa tensaba bajo tus dedos, y al tocarla sentías un temblor sutil, como si la esperanza, aunque débil, intentara florecer en aquel mínimo vínculo entre la vida y la simple materia que la retenía. Inspeccionaste el mecanismo una y otra vez, la tensión inmutable, la ausencia de cambios, el vacío roto solo por la persistencia constante del mar y susurros lejanos. Te abandonaste a la repetición, a la cadencia lenta y casi ritual del acto, el roce áspero de la cuerda vibrando en tus huellas digitales como un secreto susurrado entre la madera vieja y el aire pesado. El sol empezó a filtrarse en rayos dispersos a través de la neblina, pintando sombras temblorosas que bailaban áridas y suaves entre las ramas. Te dejaste caer cerca del borde de la playa, con la espalda apoyada en una roca lisa y fría, absorbiendo el relieve de cada textura, el tacto rugoso de la piedra, la húmeda arena que descansaba sobre tu piel, el borde frío y quebradizo de los trozos de madera que formaban tu frágil protección, el susurro constante del agua, el golpe lento y repetido de las olas contra la orilla, el eco distante de la selva creaban una sinfonía mínima que envolvía tu cuerpo y sostenía tu mente en una penumbra segura y al mismo tiempo inquietante. Notas el aroma de la tierra empapada mezclándose con el fuego tenue, un calor lejano que apenas se colaba entre las hierbas y las hojas secas. Es un olor áspero que se cuela por tus fosas nasales como un recuerdo parcial, la promesa urgente de algo que va más allá de tu alcance inmediato. Levantas la mirada para observar entre los troncos, buscando esa fuente indiferente que contradice tu desamparo, pero solo encuentras sombras deshilachadas, estrellas que titilan con fragilidad en el cielo opaco, y la neblina que crece y envuelve cada detalle una vez más. Te incorporas, el peso del hastío adherido a cada movimiento, y avanzas con lentitud por el perímetro marcado por tu refugio. La humedad volvió a subir en oleadas, el aire se siente denso y pesado, como si la isla exhalase un aliento húmedo que se pegase a tu piel. En cada paso la arena mojada cede un poco, deja espacios irregulares,
donde tus huellas se hunden para luego desaparecer lentamente bajo el vaivén del mar. El contraste del agua fría, húmeda y salina contra la piel que ya comienza a sensibilizarse te recuerda lo absurdo y sagrado de tu resistencia. Un crujido distante te despierta nuevamente. No es un sonido impetuoso ni agresivo, sino el suave desliz de la naturaleza moviéndose a su propio ritmo. Tu cuerpo se endurece por un instante, todos los sentidos alertas en la penumbra. La sombra vuelve a aparecer, ahora más cerca, sus bordes aún borrosos y temblorosos entre la neblina que se enrosca con lentitud sobre las hojas. Tus ojos intentan enfocar, pero la visión que tienes es un cuadro en movimiento, una ilusión sensible que podría desvanecerse tan pronto como intentes comprenderla. El aroma del fuego se intensifica, mezclándose ahora con un nuevo matiz, la humedad de la selva quemada, la corteza tostada y la madera que cruje suave bajo un calor lento. Respirar esa mezcla se vuelve un acto casi doloroso. La contradicción entre el calor sutil y la persistente frialdad te desgarra en un contraste interno que no sabes reconciliar. El viento se mueve en complicidad, llevando hasta ti esa esencia efímera, portando el eco de un mundo que está cerca, pero que apenas percibes. Decides no seguir aquel indicio visible. Retrocedes hacia el refugio, refugiándote en el lento ritual de recoger hojas, ramas y pequeñas raíces. Tus manos, tan ásperas ya, exploran cada textura con delicadeza y atención contenida, como si cada toque pudiera fortalecer ese débil muro que te protege del vacío y la soledad. Cada elemento reciclado añade un poco de estructura a tu mundo frágil, un potencial resguardo donde el misterio aún no ha entrado. Sientes el roce de la humedad en la piel, ahora un peso familiar que acompaña tus movimientos y parecía una marca indeleble de tu estancia. El crepúsculo se adueña del espacio, desdibujando los contornos, haciendo que la realidad se deslice hacia el territorio difuso del sueño y la vigilia. Te sientas, el cuerpo lento, con la mente arrastrada hacia un cansancio que promete rendición. La isla emite su canto más tenue, un murmullo profundo, que sin embargo parece ocultar un mensaje que aún no comprendes. Y justo en ese instante, cuando la quietud amenaza con abrazarte y disolver todo. Pensamiento, un suspiro casi imperceptible roza tu oído como la promesa de un secreto que está a punto de revelarse. Algo ha cambiado. La isla ya no parece solo un lugar donde esperar. Ahora es un territorio donde la historia que habitas se despliega en sombras que respiran, y esa respiración está más cerca de ti que nunca. La neblina fría y persistente te rodea otra vez como un manto que se niega a levantarse. El suelo a tus pies, húmedo y oscuro, cede ligeramente al peso delicado de cada paso que das, mientras la arena se mezcla con finos fragmentos de hojas mojadas y corteza quebradiza. El aire tiene ese sabor salado que se cuela en cada bocanada con una insistencia rítmica, casi mecánica, que te ancla al presente, a esta isla que respira lentamente a tu alrededor, como si estuviera conteniendo el aliento contigo. Tu piel, sensible al roce de las prendas húmedas,
se estremece por el frío que cala, un frío que no es solo físico, sino también una especie de vacío que se expande en cada movimiento torpe. Te mueves con cuidado, casi tembloroso, con la lentitud de quien sabe que precipitarse sería romper ese tenue equilibrio mantenido por la respiración pausada de tu cuerpo y el susurro constante del mar. Los pasos sobre la arena producen un crujido suave, casi una voz baja y segura que habla únicamente de ti y del paisaje que te rodea, un diálogo íntimo que no hace falta traducir. La humedad del ambiente se adhiere a cada poro, mezclando el olor a tierra fresca con la fragancia inconfundible de la madera quemada, que se intensifica disparando recuerdos confusos. Un fuego lejano, y con él la sensación fugitiva de que tal vez no estás solo. Te detienes un momento, dejando que el crepitar tenue de la trampa, justo a tu lado, establezca un ritmo de espera, un latido más en esta noche que parece interminable. Tu mano, temblorosa pero recurrente, busca la cuerda tensada como si en ese contacto frágil y humilde pudiera encontrar algo que mitigue la creciente intensidad que sube por tu cuerpo. El roce áspero de cada fibra se convierte en el único ancla posible. Un detalle tan pequeño que se expande en tu mente, generando un efecto hipnótico, casi reconfortante. Repetir la tarea se vuelve un ritual, y en su simplicidad, una forma de proteger ese resto de calma que aún te queda. A lo lejos, casi imperceptible, un ruido detenido rompe la melodía monótona. El viento, un susurro de ramas que crujen lentamente, un roce sutil que hace que los músculos se tensen de un modo cuidadoso y controlado. Sin levantar la voz ni acelerar el ritmo de la respiración, giras la cabeza con lentitud, buscando en la penumbra la fuente de ese movimiento. Pero solo encuentras sombras que se mezclan entre la niebla y el follaje, borrosas y efímeras como un sueño a medio olvidar. La tensión se instala un poco más, pero sin sobresaltos, sin rupturas bruscas. La isla parece jugar un juego lento contigo, un desafío silencioso que se manifiesta en cada espacio vacío y cada sonido distante. El resplandor débil de unas brasas ocultas vuelve a despertar el aroma del humo que habías detectado antes. Su sabor áspero y cálido inunda el aire, mezclándose con la humedad hasta crear un contraste difícil de describir. Es un calor lejano, un calor dulce debido a su escasez, la promesa invisible de otro ser o quizá de otro mundo que comparte el mismo espacio en esta vastedad gris. Tu cuerpo responde a esa mezcla con un estremecimiento, una necesidad primaria, simple, de encontrar ese calor, esa prueba tangible de que no estás solo, aunque la razón te aconseje mantener la distancia. Sin prisa, pero con cada sentido abierto, vuelves a recorrer el perímetro marcado por tu refugio. El contacto de tus pies desnudos con la arena húmeda te recuerda la fragilidad absoluta de tu condición. Cada paso es acompañado por el sonido irregular y húmedo de la humedad que se desliza bajo las plantas, una sensación pegajosa, fría, que hace que concentres toda tu atención en la simple acción de avanzar. La repetición de esos movimientos se convierte en un mantra, lento, seguro, necesario para sostener la cordura. Un crujido más claro, a pocos metros, hace que tu corazón aumente el ritmo, no en pánico, sino en un estado de alerta completamente controlado. Los músculos se estiran con la precisión de un movimiento calculado,
aprendiendo a ser paciente en medio de la incertidumbre. Dejas que tus ojos se adapten otra vez a la penumbra, intentando distinguir la silueta que se diluye entre el humo y la neblina. Una figura apenas visible, un esbozo entre las sombras ondulantes que parecen jugar con la mente y las esperanzas. La figura no se mueve brusca ni amenazante. Su quietud, casi congelada, refuerza la sensación de que estás frente a algo que va mucho más allá del simple aislamiento. Respiras profundo el aire salino penetra en tus pulmones con un ritmo pausado y meditativo. Lentamente, el aroma del fuego ahora se mezcla con un nuevo matiz, un ligero dejo dulce, casi metálico, que no sabes bien cómo interpretar, pero que añade una capa más a este misterio creciente. Debajo de tus dedos, las fibras de la trampa vibran tenues, como si capten la misma tensión que atraviesa el ambiente. Un hilo delicado que une la vida a esta espera cargada de silencios significativos. Sin apartar la vista de aquella forma menuda y vacilante, das un paso hacia atrás, buscando refugio entre un grupo erguido de árboles cuyas cortezas oscuras parecen absorber la luz. El frío regresa fuerte, como una presencia más, una fuerza inmaterial que se cuela entre las prendas y hace que tus músculos se vuelvan aún más rígidos, cubriéndose con una capa invisible de precaución. Te agazapas, los dedos acarician cuidadosamente la textura irregular de las hojas secas que recoges para reforzar los frágiles muros de tu refugio. Cada pequeña rama tiene su propia historia, rugosidad, peso, fragilidad. Son tus aliados mudos en esta noche larga y enigmática. La neblina gana fuerza a tu alrededor, formando velos que se deslizan sobre tus hombros y envuelven el mundo en un gris infinito que parece tragarse cualquier sonido. El eco distante del mar continúa su ritual, un canto constante que es al mismo tiempo eternidad y esperanza. Y, justo cuando el cansancio empieza a morder con fuerza en tus párpados, un suspiro frío recorre el aire, una presencia imperceptible que concentra toda la incertidumbre y la expectación en una pequeña ráfaga. Tus ojos se abren con dificultad para descubrir, apenas rozando, la realidad. La silueta ausente que se mantiene firme más allá de la neblina, suspendida en el límite donde la noche se confunde con el sueño. Una sombra que ya no se esconde ni se muestra del todo. Una advertencia muda de que la isla, en su infinita lentitud, ha cambiado su historia contigo. Y tú, entonces, sabes que no permanecerás solo mucho tiempo más. La neblina, densa y persistente, abrazaba cada sombra con un manto que parecía pesar sobre la isla y sobre tus hombros agotados. Tus dedos, todavía acariciando la cuerda tensa de la trampa que habías ofrecido a la esperanza, percibían un temblor casi imperceptible, una vibración minúscula que se colaba como un latido débil en la quietud absoluta. Te detuviste un instante, el cuerpo rígido y atento, mientras la oscuridad a tu alrededor se espesaba. Y sintiste como la humedad subía desde el suelo para confundirse con la niebla que filtraba la luz azulada de las primeras estrellas. Tus pasos sobre la arena mojada fueron lentos, casi ceremoniosos, cada pisada creando un susurro húmedo que parecía esconder un mensaje secreto para quien supiera escuchar. La textura pegajosa y fría
se adhería a la planta de tus pies y cada contacto con el suelo te recordaba la precaria línea que caminabas entre la vida y el abandono. La presión en tus músculos insistía con cada movimiento, un recordatorio constante de que el cuerpo no olvidaba el cansancio ni la ausencia de refugio real. Sin embargo, avanzabas, con la lentitud de un ritual que te protegía de la desesperación y mantenía los sentidos despiertos. Lejos, el murmullo del mar se mezclaba con el crujir tenue de las hojas, un coro mínimo que susurraba secretos que tu mente fatigada apenas podía captar. La neblina parecía un velo que oscurecía más que la visión, apagaba las certezas y empequeñecía el tiempo. Entonces, en ese silencio sostenido, un cambio sutil quebró la monotonía. Un aroma cálido y áspero llegó hasta ti, impregnando el aire con la promesa difusa de fuego y vida. Era un contraste doloroso con la humedad que se filtraba por tu ropa, como una pregunta sin respuesta que se posaba sobre tu piel. Tus ojos intentaron distinguir entre las sombras ese origen fugaz. Una luz pequeña y fluctuante apareció, tímida como un parpadeo en la oscuridad. Te acercaste con cautela, sintiendo el roce frío de las ramas, el susurro del viento, que parecía querer contar la historia que el fuego no pronunciaba. El calor se filtraba débilmente a través de la neblina, calentando apenas la punta de tus dedos cuando te detuviste a unos metros de aquella presencia. Tu corazón se acoplaba a la lentitud del momento, al compás pausado de la llama que luchaba contra la sombra. Fuiste moviéndote con gestos medidos, sin prisa, conscientes de que cada respiración era una marca en el aire saturado de humedad y misterio. Contemplaste con detenimiento aquel fuego, la novedad casi insólita de una llama viva que había encontrado otro refugio en la isla. El olor del humo se entremezclaba con el perfume crudo de la selva, con la sal del mar que no cesaba su canto lejano. Tus pupilas se adaptaban a la penumbra, descubriendo detalles que hasta entonces parecían ocultos. La manera en que la luz jugaba con las sombras, la textura gruesa de las ramas cercanas, el movimiento casi imperceptible de algo que no alcanzabas a definir. Una figura emergió al fondo de aquel resplandor tenue, un contorno flotante que se movía con lentitud, como si cada paso estuviera marcado por la misma eterna cautela que te impulsaba a ti. Un silencio pesado acompañaba su presencia, un eco congelado en el tiempo que no hacía ruido, pero que hacía temblar el aire desde sus cimientos. El frío te atravesó de nuevo, y la humedad parecía encontrar nuevos resquicios para entrar en tu ser. Pero esta vez la sensación llevó consigo una chispa distinta, una mezcla de inquietud y una extraña quietud, como si todo estuviera a punto de revelarse. Aunque la distancia presionaba una frontera invisible, sentiste un vínculo sutil entre aquel desconocido y tú, una comunicación muda tejida por la tensión del instante. No era miedo lo que te paralizaba, sino la expectación silenciosa, una frontera temblorosa donde se fundían la posibilidad de compañía y el abismo de lo aún no manifestado. Sentiste tus dedos volver a la cuerda, ese contacto arcaico que seguía siendo el hilo diminuto pero definitivo entre la supervivencia y el vacío. El murmullo del viento cambió, y con él
un leve suspiro emergió, como si la isla misma exhalara un secreto largamente contenido. Tanto la luz del fuego como la neblina parecían estar en un diálogo indescifrable, una danza que dominaba el tiempo y el espacio. Y ahí, suspendido en esa atmósfera llena de presagios, volviste a mirar hacia la figura. Esta, con movimientos mínimos y deliberados, comenzó a elevarse desde la penumbra, como si emergiera de los velos mismas de la noche. Sus ojos, apenas visibles en la sombra, no buscaban amenaza, sino un reconocimiento tenue. El frío, la humedad, el cansancio, todo parecía disolverse en la potencia silenciosa de ese encuentro suspendido. El aire se volvió denso, con la textura del misterio y el peso de la espera. Apenas un instante se alargó, estirándose en la oscuridad como una corda tensa a punto de romperse. Y entonces, justo cuando creías que el sueño podría atraparte, la isla susurró una verdad que no habías anticipado. No estabas solo. El aliento apagado de la figura se mezcló con el crepitar apagado del fuego, y una pregunta invisible quedó suspendida en el aire espeso. ¿Quién más habitaba aquel silencio que parecía eterno? El aire, ahora fresco y tenue, acariciaba tus mejillas, mientras la neblina comenzaba a disiparse lentamente, dejando que la luz del amanecer pintara, con suaves tonos dorados, la arena donde tus pies descalzos habían dejado huellas efímeras. La silueta que habías visto la noche anterior ya no estaba. Se había desvanecido con la misma quietud con que había aparecido, como un suspiro que se escapa entre las hojas del bosque. Sin embargo, ya no estaba solo. La isla había dejado de ser un refugio solitario para convertirse en un ecosistema vivo en el que, si bien la naturaleza seguía imponiendo su ritmo implacable, había entrado ahora una presencia, un compañero invisible entre la penumbra y la claridad. Esa revelación era un peso diferente, menos agobiante, una promesa sutil de que la espera había llegado a su fin, y empezaba un nuevo capítulo, extraño pero tolerable. Caminaste con la lentitud de quien sabe que cada paso es un pequeño triunfo. El musgo bajo, tus dedos y el tacto rugoso de las cortezas parecían contener la memoria reciente de tus batallas. Cada pequeño roce, un recordatorio suave pero firme de que habías resistido. El olor a madera quemada persistía, ahora menos amenazante y más familiar, como el eco de una hoguera que se mantiene viva a fuerza de paciencia y cuidado. El murmullo constante del mar, lejos de ser un recordatorio cruel de aislamiento, se había convertido en una melodía que envolvía tus sentidos, relajando el nudo de la inquietud. Tu refugio improvisado, frágil en su construcción, parecía ahora parte del paisaje, una ostra pequeña en la vastedad salvaje de la isla. El mecanismo simple de la trampa, que durante tanto tiempo había significado la delgada línea entre la esperanza y la desesperación, permanecía intacto, con la cuerda tensa y callada. Habías aprendido a entender el lenguaje de sus tensiones y vibraciones, y en ese conocimiento encontraste una forma humilde de dominar el tiempo que se estiraba lento. El latido entre la madera y la cuerda era una compañía pequeña pero real. Mientras te sentabas en una roca lisa, sintiendo la frescura del soporte después de tantas horas de pie, tus ojos se posaron en el horizonte, donde el cielo y el mar se encontraban en un abrazo difuso, una línea tenue y cambiante
que susurraba promesas de renovación. Respiraste hondo, dejando que el aire salino llenara tu pecho con una mezcla dulce de calma y alerta. Habías recorrido este camino de descubrimiento y resistencia solo, pero la isla, con todos sus secretos y miedos, te había acompañado en su propia voz, y aquella voz se había transformado con el tiempo en un diálogo silencioso. El cansancio seguía presente, ese dolor sordo que se extendía en cada músculo y articulación, pero había dado paso a una aceptación delicada, un entendimiento profundo de que la supervivencia no se trataba solo de resistir, sino también de adaptarse y encontrar momentos de quietud en medio de la incertidumbre. Esa paz era frágil, perecedera, pero real, un refugio para tu mente exhausta y tus sentidos adaptados al silencio. Por un momento, tus dedos recorrieron una última vez la cuerda de la trampa, sentando la vibración mínima que aún mantenía. Un eco de vida, un hilo que conectaba el presente con un futuro que comenzaba a asomarse entre sombras y luces. La brisa marina que acariciaba tu rostro parecía ahora una caricia benévola, y la neblina que se retiraba era como un velo levantado en la escena final de una obra, dejando ver la verdad simple. Habías sobrevivido, y aunque el misterio de la isla permanecía, ya no eras un espectador pasivo. Tus ojos se cerraron lentamente, no por rendición, sino para abrazar el descanso gentil que se abría como una promesa. En la penumbra cálida que nacía en tu pecho, el ritmo pausado del mar y el susurro antiguo del viento crearon una melodía de cuna, un himno silencioso para tus sentidos fatigados. La isla, ese mundo inhóspito que había retenido tu aliento y probado tus límites, se había convertido en un confín más amable, en un espacio donde el tiempo se había doblado para permitirte respirar. Y así, con la última luz del amanecer, filtrándose entre las hojas y la humedad que todavía acariciaba tu piel cansada, te rendiste suavemente al sueño. Acompañado por la compañía invisible de aquella isla misteriosa, que finalmente y sin promesas grandilocuentes había dejado de ser una amenaza para convertirse en un refugio donde la calma y la espera compartida se fundían en un abrazo reparador. Cadenciados por el latido eterno de las olas, tus pensamientos se hicieron ligeros, como hojas suspendidas en corriente, y la noche, ya terminada, se dio su manta al día naciente. La isla respiró contigo una última vez, y en su exhalación serena quedó un secreto no revelado, una historia completa en su silencio, perfecta para ser llevada en sueños. Con ese susurro final, te sumergiste en el descanso profundo que merecías, la conciencia deslizándose entre lagunas de calma y promesas de un despertar donde el misterio no heriría más, sino que acogería, silencioso y fiel, la trama concluida de tu resistencia.